E fiafia lava Papalii i le tamapaua ae le polago Samoa si ou atunuu pele. Ou te toe ofo alofa ma ou faatalofa atu. Ia, i lenei vaega ma o le aso ma le ta polokalame faifaipea. Papalii lenei i le tamapaua ae le polago. Malo le folau manuia Samoa, malo le pale. Faamalo le tauatai se faafetai i tatalo, faafetai i tapuaiga. O lea ua mafai ona tatou e feutaga'i, fevaaia'i i galugalu o le ea ma fesootaiga faaneionapo, ia aua lava le auaunaga o le Tufono ma le Tuuvalaau se'i lologo Puialii. Lau tapuaiga, ae a lau sila maimoa i motugaafa faatamapaua ae le polago. Talitonu le auauna Samoa i lou atunuu pele, ia ua foi maota ma laoa le paia ma le mamalu o Samoa saili malo, ia i tulaga e pei ona i ai lenei aso i le ala fai ae i le taeao seia oo mai ina ua maea feau ma galuega sa fita i tuga i ai, ia, lo outou paia ma lo outou mamalu. Momoli atu ai le faamalo ia te oe Samoa potopoto, ia, auā ua iu le aso i galuega fai, ae o lo o tumau pea ma maualuga pea le aoina o le masina i lo outou soifua folau, ae a le ola o Papalii Fio i Vaa, Taula mo le lua le Tamapaua ae le pola. Ioe. Mea lea Samoa e si ou atunuu pele, afifio maia. Tala mai aao ma maliu mai oe Samoa potopoto i le Maota nei. Le alofā o le Maota ua maea tapena ua lava le faafesagaina a oe le atunuu ma lau tapuai faafogafoga, ia ma le auauna faatauvaa. Ioe. Ae ua e tagai ane i tulaga e pei ona i ai le auga o aute ma le autu o le lauga faatamapaua ae le polago, lea ua i ai le asaga ma le tafolauga, aso 15 lenei. Fepuali 2024, le viiga lena o le Atua o Sapaota. Ioe. Fai mai ua molia e leoleo le afioga i le alii faipule o le itumalo faaalaalafaga le itumalo o Sagaga a o Salega Nu.1. Ioe. Le afioga ia Fepuleai ua molia e leoleo. Ioe. Ae ua taofia pea le susuga ia Sam i lalo o le vaaiga a leoleo seia aulia le aso 20 masina lenei o Fepuali 2024, ia i tulaga e pei ona i ai ia moliaga e faasaga ia te ia o le taufaaleaga, defamation. O le fesili lava o lo o tulai mai aemaise o le tuumusu a Pulotu i tulaga e pei ona i ai lenei aso Samoa. O le susuga ia Sam, o se fasi o tagata faamoemoeina. Ae ua fia foi tagata ua maumau lo latou soifua po ua fasiotia e le susuga ia Samuelu Sua po o Sam Sua. E leaga e ese vaaiga na i ai le aso lenei Samoa i le ta atunuu aemaise ia le fale faamasino i Mulinuu, ia, i tulaga e pei ona i ai le mataupu o lo o tapisa ai pea le paia ma le mamalu o Samoa. Le auga lea o aute, le autū lea o lagona ma mafaufauga faatamapaua ae le pola, ia, o le a oo i ai se lagona faatauvaa, aua lau sila maimoa i le ta polokalame ma lau tapuai faafogafoga oe le atunuu pele. Ia, matautia mea ua tutupu. E fai si matautia Samoa, o mea ua tutupu i le ta atunuu. Ia, ia ae tau ia se i ou ofo alofa ma faatalofa atu, ia, le au aiga o Papalii lea ua mafai ona faatasi mai i le tatou polokalame i lenei foi vaega o le afiafi. 20 minute ua tea ai le itula e 7 ia te au i totonu o le aai o folauga i Aukilani i Niu Sila. Talitonu, ia, o lo o faapena foi le taimi i tulaga e pei ona i ai lo ta tofi le ta atunuu pele o Samoa, ia, eseese ma Ausetalia i ona pitonuu taitasi, ia faapena foi le Malo tele o Amerika, ia ma nisi tafa o le kelope, tulaga e pei ona i ai lenei vaitau o le soifuaga ma le tafaolaga. Ioe. Ou te ofo alofa ma faatalofa atu, ioe, i lau susuga King, lea ua mafai ona faatasi mai i le ta polokalame i lenei aso. Ia, o le tama lea o Tupu T. Malo le faatasi mai ia te oe le uso. Ia, aemaise foi faatalofa atu i le susuga ia Andrew Gaoa, lea ua mafuta mai i le tatou polokalame. Susuga ia Lui Kungwaiu, ia, ua mafai foi ona faatasi mai, faafetai le mafuta mai i le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi. Ofo alofa foi ma faatalofa atu i le susuga ia Malili Klose, Haloa o lo o mafai ona faatasi mai, ia, i Te Atatū South, ia, i totonu lava o Aukilani. Ofo alofa ma faatalofa atu, ia, ia te oe Baby Faith, oe, tumau le faatuatua, ioe. Kenge lea o Baby Faith Susala, ia, lea ua mafai ona faatasi mai. Ia, ma si ou tuafafine ia Amelia Faamoana, lea foi ua mafai ona mafuta ma faatasi mai i le tatou polokalame, ia, i lenei vaega o le aso. Susuga ia Kungwaiu, ia, o lo o matamata ma maimoa mai ma tapuai mai le polokalame o Papalii, ia, all the way in Waikiki, Manulasco, i Aukilani, Niu Sila. Ia, ia, aemaise foi le susuga ia Sasa Tanielu, lea ua mafai ona mafuta mai i le tatou polokalame, ia, le susuga foi ia JG, ia, faafetai, manuia lava Papalii, ioe ma talitonu o lo o faapena foi ia lau susuga ma le aiga. Faatalofa atu i si ou uso ia Greece, R. Charles, ia, lea foi ua mafai ona mafuta mai i le tatou polokalame, ia, aemaise foi o le tuafafine ia Mele Muaiava, lea ua mafuta mai i le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi. Ofo alofa ma faatalofa atu ia Rach Munchie, ia, all the way from Utah, Amerika, tea le 11 i le po, po o le Aso Lulu lenei, ia, moni a au, o le Aso Lulu lenei ia te outou, ia, ae o le Aso Tofi lenei. Totonu o Niu Sila, Ausetalia, Samoa, ia, aemaise foi ia nisi o atunuu ma le Vasa Pasefika. Ia, o lo o matou laina tutusa, ofo alofa ma faatalofa atu. Ia, ofo alofa foi ma faatalofa atu i le susuga ia Soifiso, all the way from Tacoma. Ia, faafetai le mafuta mai, alofa atu Papalii i lena itu o le tatou aiga. Ia, le susuga foi ia Casey Curry, lea ua mafai ona mafuta mai i le tatou polokalame, ia, i lenei vaega o le aso. Susuga foi ia Peter Mataia, faafetai le mafuta mai, ia, aemaise foi le tuafafine ia Anita Savage, ia, lea ua faatasi mai i le tatou polokalame i lenei vaega o le taeao liugalua. Ia, e ioe lava ma talitonu le auauna faatauvaa a Samoa i le atunuu pele, ia, sa sologa lelei tulaga e pei ona i ai lenei aso. Ioe, feau ma galuega sa fitaituga i ai lo outou paia ma lo outou mamalu. Ia, aemaise foi o nai outou alo ma tatou fanau i aoaoga aua le sailiga o le atamai, le poto, le lumanai lea, le lalovaoa lea e ese le taua, ia, i tulaga e pei ona i ai le soifuaga i lenei vaitau, ia, o le olaga o lo outou soifua ma ou ola ai. Fiafia foi o lea ua mafai ona faatusa mai si ou uso ia Paulo, ia, Ioane Telesoma, talofa e, malo uso, faafetai le mafuta mai. Ia, o lea e matau atu o lo o manuia oe, ia, le uso ma le toalua, ia aemaise foi le fanau. Ofo alofa ma faatalofa atu ia Sunny Nansen, ia, mafuta mai i Brisbane gai i Logan City. Ia, talitonu Kasi, la faia lau tala i faaitu nei i Ausetalia. O le upu moni ia. Sole, amuia outou. Ia. Ausetalia ia o la e tafe ai le susu ma le meli. Ia, e le gata la o la e tafe ai le susu ma le meli. Ae o le toatele ia o i latou o lo o faapena ona matauina le tatou polokalame, ua maua foi i tino mai, ioe, i mai le pipisi ma faamai masani o le soifuaga, masalo o le tele o le taumafa. Ioe. E aua le soona faia. E lelei lava ona fai ma fai si moemoe i le taeao, pe a alafai ae, pe a maea faafoi le viiga o le Atua. Ia, tulaga e pei ona i ai afiafi faapenei, o lea lava o lo o i ai le mafanafana i totonu o Niu Sila, talitonu foi o lo o faapena pitonuu uma, ia, o le atunuu tele o Ausetalia, ia, se i vagana ai Amerika i le tulaga o lo o i ai pea le tau malulu i lenei vaitau o le soifuaga i le folauga ma le asaga. O falofa ma faatalofa atu i le susuga ia 11, a 10, 10 Siaosi, lea ua mafai ona mafuta mai i le tatou mafutaga i lenei vaega o le aso. O tautunu a Faia, ia, ua tea le 12 i le vaveao o le Aso Tofi. Ou, talofa e. O le vaveao lenei o le Aso Tofi ia te outou, ia, a o lea ua agai atu matou ina pogisa. Le Aso Tofi, ia, ona faaulufale lea o le paia foi ma le mamalu o Samoa i lenei itu o le kelope, ia, i le Aso Faraile, le aso 5 o lenei vaiaso sa, ia, i le folauga ma le soifuaga o lo outou soifua ma o tatou ola ai. Ioe. Ae fai mai le auga o aute ma le autu o le lauga faatamapaua ae le polago i le aso faatulagaina e masani ona tatou feiloai, feutaga'i ai Samoa i lau tapua'i faafogafoga aemaise foi o le polokalame tuualaga tufono pese papali'i e logologo puialiiina ai le paia ma le mamalu o oe Samoa le atunuu pele. Ua molia e leoleo, ioe, le afioga ia Fepuleai Sua. O le sa avea ma Minisita Lagolago o le Matagaluega o Leoleo, Falepuipui, Tineimu ma le Ola Tuefutaiga. Ua molia la e leoleo. Ae o tulaga e pei ona i ai le aso lenei i mataupu na toe valaauina ai ia le mataupu lava i le susuga ia Sam, ia, po o le susuga ia Samuel Sua, ia, ua tumau ona taofia seia oo i le aso 20, lona uiga o le aso 2 o le vaiaso fou, ia, o le masina lenei, ia, ona amatalia lea o tulaga e pei ona i ai le faamasinoga. Ae o le faafesili tele lena Samoa e le atunuu pele. O le susuga ia Sam, o se fasi o tagata matautia. O se fasi o tagata ua ia fasiotia se tagata ma lona faamoemoe e faaoo le oti i lea uso a tagata po o ai lava. Is he a serious a killer? I tulaga e pei ona i ai vaaiga ua maimoa e Samoa potopoto. Defamation. O le tuualaga ma taua suafa o nisi ua faaleagaina ai le tamaliiaga. Mafuaaga na lea na taofia ai leoleo. Defamation. O le defamation e leai se eseesega ia ma lou alu oga i lau taavale, tulou le faafogafoga a oe Samoa potopoto. Molia oe i lou ona ma ave le taavale. Molia oe i lou le tu i moli mumu, o lou saoasaoa. E leai se eseesega. Ae o lea ua fetosoaina ai faapautolo ia le finau atu a le loia o lo o tulai mo le susuga ia Samuel. Sole, a se i tatala mai le tama i tua se i fai a ma tala. Ioe. Se i ma talanoa i nisi o tulaga ina ia faapena ona mausali foi le mau o lo o pele atu ai lenei itu. ia i tulaga e pei ona outou molia ai ia le susuga ia Samuele. Ua le o lea. O le a tele i ai se faamatalaga papalagi. Ioe. O le a tele i ai se faamatalaga papalagi i tulaga ia e pei ona i ai le vaega lea Samoa. Ioe. Ia, ofo alofa ma faatalofa atu ia Tautunu, ia, Tautunu, ia, ua already i ai Tautunu i le tatou lisi, ia, ma outou uma, ia, a o lea ua mafai ona faatasi mai, ia, Fallen Rose 2000. Oi, sorry. Manaia le igoa. Ioe. Talofa, we are watching you from SeaTac, Washington. My mama Imeleta say hi. Oi talofa e. And from the rest of us here, hello. Fallen Rose, faafetai o lo o maua ese lou fiafia i le faalogologo atu o le auauna faatauvaa i nai ou tuaa ma matua sinasina i le latou tapuaiga i totonu o maota ma laoa. Ua le gata i le tapuaiga i fanua, totonu o Niu Sila, Ausetalia, Amerika tele i ona sitete taitasi, po o fea lava. O lo o maualuga pea le aoina o le masina i lo outou soifua folau. Le viiga lena o le Atua o Samoa. O le upu tautino o le ta polokalame Samoa, e ese le taua o le soifuaga ma le olaga o so o se Samoa malosi talavou seia oo lava i alo ma fanau o lo o soifua mai pea papa ma mama. Ioe. Nai o tatou tuaa sinasina. Ou te ofo alofa ma faatalofa atu, ia, i le tinā matua ia Imeleta e pei ona taua, o lo o mafuta mai, ia, i le polokalame a Papalii, ia, aemaise le aiga i lea itu, ia, o le atunuu tele o Amerika. Faafetai i le mafuta mai. Faatalofa atu ia Jacinta, ma e toe lea ua mafuta mai ia, i Melbourne, Ausetalia i le tatou polokalame. Faafetai, faafetai tele le mafuta mai. Ia, aemaise foi ia susuga ia Faiva Fagu a Fagu, ia, faafetai le mafuta mai all the way from Brisbane, Ausetalia, i lenei vaega o le aso. E i ai la le mea lea ua lago ua ou taua loa la Ausetalia o le a amata i i se lagona ma se tufono Papalii aua foi lau tapuai faafogafoga Samoa. Ioe. Ah, ua matau atu i le polokalame a le fale o le tevolo. Sorry, ua keva le vaipio. O au ua ou te, ae ua ou ata. Ua keva. Mea maile. Faatu. Po o ai lava le igoa o lenei fafine Ah, le a se faaupuga? Lenei fafine ai masina. Ioe. A ua ou ata e lou atu ua keva la e fai le tala. Ioe, a si ona toalua le fafafine le leo sai. Ioe. O le mafuaaga ua teva ai le fafine, ina ua tau faamalamalama tupe a le paia ma le mamalu o le atunuu e agai atu i le la polokalame e faamaopoopoina, le gata i totonu i Sini i Ausetalia, po o fea lava o Ausetalia, po o Niu Sila foi, Amerika tele ia i latou e lagolagoina le Vaega Faaupufai a le HRPP. Ioe. Fili o le tama e maua. O le mea lea o le tupe, e ese le malie mo mea o le tagata ae, ae fiafia e faaaoga le afu o le isi tagata. Lea la ua matua mautinoa i luga o lenei polokalame a la e matamata i ai tagata. A tua i luga o lou matua, ia, ia o lau le faia le palauvale leaga sa i ai le palauvale, tulou le faafogafoga a oe Samoa potopoto. Fai laia o au polokalame na. Fai laia lau polokalame na. Mateva ese. E tuu faafeagai e le Atua mea uma Samoa. O le upu tautino lea. E feoloolo le mala aumatua i le mala aunuua o so o se tagata. O le upu tautino lea i tulaga e pei ona i ai le matamata, le vaai aemaise le paia ma le mamalu o Samoa, e latou te faalogologo ma faafofoga i tulaga e pei ona i ai le polokalame Ulugalii lenei Samoa i le lauvavale, upu masoa, gutu eleelea palapala, laulaufaiva e atiati i mea leaga. Lea la ua fua. O fua ia o tagata faapea. Ioe. O fua nei o tagata e faafoliga i le tufono ma le tuualaga, talu ai le naunau i le i'a, ae ua le manumanu i le upega. Se tatou tilotilo la i ai. Aisea na ou faapea mai ai i se faamatalaga a o e tapuai faafogafoga Samoa e feoloolo le mala aumatua i le mala aunuua? A mea lea lea ua maua e tagata nei. E le fesiligia foi e Papalii le tamapaua ae le polago i lau tapuai faafogafoga. Ia uiga ma tu ma aga a nei tagata Samoa, a, o so o se taimi e tutū ota moge, e maniti ota tino i se tinā Samoa e tautala i upu ma soā ae o lo o tapuai faafogafoga. Samoa potopoto. E pau lava le tala tatou te faia, o mea ia sa fafaga i ai e le tama ma le tinā mai lona laitiiti. Sa na o mea, mea malo, fafaga i fatu o laau, fafaga i maa, o upu ma tala masoa, ia ua fua mai. Ae o lou faafesili pea lou mafaufau, po o lenei tinā e aloa i ona lagona ma faaupuga ma faamatalaga, na ua outou silafia le mea o lo o taumolimoli atu e le tamapaua ae le pola. Ioe. Leaga e le aveesea, tulou a le suafa Ainuu o lo o faaigoa e le tinā nei na ia. Tulou foi le afioaga i Sapapala. Se ua tauvalea le afioaga, tauvalea le nuu, tauvalea Samoa. Tauvalea ma aiga. Ioe. O le igoa o le fafine lea o Meamaile, na faaigoa ai e lona tamā ma lona tinā. O lona uiga tulou lau faafogafoga Samoa, pau lava ia o mea sa fafaga ia. Ioe, sa fafaga ai tagata faapenei. O lea la ua fua mai. Ioe, ua maimoa tagata e taumulimuli i le la polokalame, le tufono ma le tuualaga i le tau faaleaga. Ma lafoga ma upu masoa, upu mamafa e ogaoga i le faafofoga a so o se Samoa atamai e agai atu i taitai o le tatou, aemaise lava le afioga i le tausala Palemia o le tatou. Ioe. Ia mea la na maua. O le fili o le kama o le maua. Na lana keva o fetauai ma lona toalua le fafafine o Saina. Ioe. I tupe. O tupe a tagata e avatu aua le molimoli o le latou agalelei ma lo latou alofa ia Tuilaepa ma Lealailepule Rimoni, ia ma le HLPP i Petesa. O lea la ua iloa le matua ai tupe au tagata sole. A o ke foi le ke fo ae faia e maaoga i nei mea. Na ou ata ina ua aumai e se tasi o uo ia te au ia le kilipi o le vilo. Ou faapea sole. Ioe. O le mea la lea e maua i tagata nei. E le gata e tau tatala mai e tumu gutu i faua, tulou lau faafogafoga Samoa, a o lea la ua puaina i ala, tulaga i mea tau tupe. Ioe. O le matua ai tupe lava. Oi sole. E sao ai loa lea o Petelo. Isumu, isumu e, isumu e. ua talo isumu po o fea o i ai le isumu. Ai tupe, e le lelei i le soifuaga ma le olaga o so o se tagata. Ioe, aua tatou te faia lea mea. Ia, ioe, moni lelei lau susuga Grace, faafetai mo finagalo faaalia ia, i tulaga e pei ona i ai le, ia le tatou mafutaga ia, i lenei vaega o le aso. O, ia, alofa atu i le afioga ia Ifupo, ioe, lea ua matau atu, Fallen Rose, faafetai. Ioe, lea e taua, ia, ua malolo manumalo o ia i tulaga e pei ona i ai le soifuaga galue i so o se tofi ma so o se galuega. Ia, ae faafetai ua avea lava polokalame e faifaipea. Papalii lenei le tamapaua ae le polago, ia, atonu e maua i ai se faasiliga o le malosi i le tapuai faafogafoga ma le sila maimoa i le ta polokalame. Faamanuia le Atua ia te oe le tama matua i lau Afioga i Fofo, ia, e pei ona faailoa mai, ia, e se tasi o ou alo. Ia, faafetai le mafuta mai i le tatou polokalame, ia, i lenei afiafi i tulaga e pei ona i ai. Ofa alofa ma faatalofa atu i lau susuga Lau Brown, ia, lea foi ua mafai ona mafuta mai i le tatou polokalame, ioe, ia, aemaise ia Paula, Paula Pink, manaia le igoa, ioe. Ia, i tulaga e pei ona i ai, fai mai a ia, ia o upu ai nuu o lo o toe faafoi atu ia te ia, ia te i latou, ia, o lo o lalafo atu e tagata, ia o lena, a, ia, atu ai ai nuu ma le faaaloalo lava. Le afaina, ioe, faafetai mo le finagalo faaalia, ia, ia te oe, aua leaga e a tau loa le teine lea o Paula lea e oga le finagalo lea, ia, o lona faaiu o le faletupe. O mea e teu i ai tupe, ioe, ia, ae sao lelei, sao lelei le finagalo o oe le tuafafine. Ofa alofa foi ma faatalofa atu, ia, ia Joey, lau tama o Joey lea ua mafuta mai, ia, aloha i o Oahu, Oahu, Hawaii, Honolulu. Faafetai le mafuta mai, ia, kia ora, aloha atu o oe le uso faatasi mai i tatou mafutaga. I le aso lenei, o le uluai aso lenei o le 2024, ia, na toe amatalia ai le polokalame faifaipea a le Vaega Faaupufai a le Harold PP, le itu o lo o agaia le Faigamalo i le aso lenei. Le polokalame faifaipea, ia, a le Susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi, ia, ma le au tusitala ma le au faasalalau o le tatou. Ae o le mea malie a lenei polokalame Samoa e, o na o le au tusitala lava o i latou, ia, o lo o latou galulue ma tutu ma talanoa pea, e le 50%, toeitiiti lava 100%. Ioe, e latou te tautatala ai ma lagolagoina pea Tuilaepa ma le Hero PP. E tele mataupu na talanoa i ai le Taitai o le Itu Agai. Ae tasi lava le mataupu na tulituli autu e le ta polokalame i iu o lagona ma faamatalaga. Ua manino i lau tapuai Samoa e le atunuu pele, ia, le faaiuga a le Faamasinoga i tulaga e pei ona i ai le apili a Lana Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota Fono o le ta atunuu. Manino. Ua manino foi i le tapuaiga a Samoa tulaga e pei ona i ai, ia, le sasaaga a le Susuga i le Papalii, Lio Taeu Masepau Lana Afioga i le Fofoga Fetalai na faalauiloa ai ia Samoa tulaga o le toe tagofia i se taimi vave e le Palemene se Tulafono e faatonutonu folau ai amioga a sui mamalu uma o le Maota Fono o Samoa. Le mataupu la lea na oo i ai le talanoaga a le Susuga ia Tuilaepa. O le finagalo o Tuilaepa, na ia taua ai e faapea, ua ou sauni ma ua o matou sauni. I le taimi lava o le a aumai ai le Tulafono lenei i luma e Lana Afioga i le Fofoga Fetalai ma faatalanoaina i le Maota Fono o Samoa. E tasi lava le mea ua matou sauni i ai, o le momolisa'i ma toe molitai i le Faamasinoga. Aisea? Aisea ua faaalia ai se finagalo o Tuilaepa i le mataupu e pei ona aumai e Lana Afioga i le Fofoga Fetalai, le Tulafono? E ao ona tagofia ma faatalanoaina i se taimi vave, leaga lea ua manino. Talu i tulaga e pei ona i ai le Faavae, le Tulafono Maualuga o le ta atunuu, e leai lava se mea o faatonufolau ai amioga ia. Ioe. I le faagasologa mai o paeaiga i tulaga, ia, i taitai ua mavae atu ma u mai o latou tua, ia, lea, le tapuaiga lea a Pulotu. Se i oo mai i le Paeaiga 17 lenei, o lea faatoa manino i i lana Afioga i le Fofoga Fetalai, a sole, o le mea lenei sa tatou ave ma, ioe, ma manumalo ai Tuilaepa ma le Lealailepule Rimoni i tulaga e pei ona faateesina ai ona o lafoga taufaifai i le Palemene mamalu o le tatou atunuu. E leai ma se mea e ono aafia i le Tulafono lea i o. A la manumalo lena o Papasitui ma le vaega. Lea la ua tautino Tuilaepa i le aso lenei, e leai matou te le solomuli. O lo o ua matou talia tulaga e pei ona i ai le finagalo o Lana Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Tulafono ua tau molimoli mai. Ia ua matou toe o foi lea i le Faamasinoga. Le polokiki i le avatu ma le aumai i Samoa ai. E le uma le mea tau o le polokiki eleelea i le toe ulutaia o le Maota lea, le susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Le polokiki o lo o ia taumafai e mimilo ai i le tapuaiga a Samoa potopoto, le anofale ma le taua o le saasaaga a le Afioga i le Fofoga Fetalai. A lea na tuu ai i luga o upega tafailagi, faasalalau i nusipepa o le ta atunuu, televise, manino ia. A o lea foi ua taumafai Tuilaepa e mimilo i sona lagona. Ae o le upu tautino o le ta polokalame Papalii lenei tamapaua ae le polago ma le tuumumusu o Polo, ua ilo vea. Ua ilo vea i lagona o le toeaina lenei. O le mea moni lena. Ioe. O tulaga lena o lo o gatia ma o le misitelio lena o lo o saofai ma Tuilaepa i le Paeaiga 17 lenei. O upu na tautala ai. E uma le Paeaiga 17 i le taitaiga a lana Afioga i le Sao Faapito Fiame Naomi Mataafa ma le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Tatou te o lava i le Faamasinoga. A tou te momoli lava outou i le Faamasinoga. Le a la e tupu. Ioe. E le o solomuli lava la Tuilaepa e i le tulaga e faataunuu ai ia ona uiga fufua ma le ogaoga i tulaga e pei ona finau ai pea, ona o le moemitiga o lo o miti ai pea, ia toe tulai mai e avea ia ma taitai o le ta atunuu. Ioe. Ia, faatalofa atu i le susuga ia Fitisone Pei lea ua mafuta mai, ia, i le tatou uso i Sasae, Amerika Samoa i le afioaga o Nuuuli. Ia, faafetai le mafuta mai i le tatou polokalame i lenei vaega o le aso. Ia, aemaise foi o alofa ma faatalofa atu i si ou tuafafine o Marieta, faafetai. Faafetai ia te oe le tuafafine le lagolagosua i le polokalame Papalii, Tamapaua ae le pola, ia po o oe foi le tina, ia i tulaga i so o se vaiaso ma so o se aso, ia tatou mafutaga i fesootaiga faaneionapo. Ioe. Ia, aemaise foi ou te fiafia e faatalofa atu, talofa e, ia, si ou au aiga i le susuga ia Henry, ia, aemaise foi ia le tina ia Jean Collins Purcell. Ia, ua mafai foi ona mafuta mai i le tatou polokalame lenei vaega o le aso. Faafetai la ulua lagolagosua i le tufono ma le tuualaga Papalii, le tamapaua ae le polago. Ioe. Eleta, faafetai. Faafetai mo ou au faapea o lo o tu mai le tatou po. Tufa atu, Alofa atu le tatou polokalame. Ioe. Ia, aemaise foi ia susuga ia Tanoa Euta. Ia, lea ua mafuta mai i tatou polokalame i lenei vaega o le aso. Ia, ma le tuafafine ia Elenoa Faolua. Faafetai le mafuta mai. Ia ma outou uma, lou au aiga, fiafia le loto. Ia, e matau atu aemaise o lenei foi masini ua faaaogaina e Papalii, ia, ua outou faafofoga, ua outou laulauina ai pea o outou suafa, ia, i tulaga e pei ona i ai le polokalame, leaga o le mea tatau, o le tatou galuega e fai faatasi. Ia, o le tuu mai o outou aao, outou tauau, ia, i lima o Papalii ma le galuega faifaipea o le tuufono ma le tuualaga i outou finagalo faaalia. Lea e le solomuli ai le tamapaua ae le pola. Ia, momoli pea le mau i tulaga e pei ona i ai ia le soifuaga o lo outou soifua ma ou ola ai. O tulaga na. Ia. E faafesili ai e le tapuaiga a Pulotu aemaise Papalii i le tamapaua ae le pola, aisea lava Tuilaepa ua ia taumafai ai pea i ona uiga faa-Satani, i ona lagona faatevolo, e saga faananau ai pea e talepe ae lea mea, faitio ae i lea mea, aemaise o tulaga o lea ua manatu lana Afioga i le Fofoga Fetalai, a, e ao ona fai se tatou Tulafono. Ioe. Pigi se tatou Tulafono aua le puipuiga o le Maota, aemaise o Tulafono Tumau o le Maota, e agai tonu i sui usufono mamalu uma o le Maota Fono o Samoa. Ioe. A lea la ua fai mai si alii, a leai e tatou toe o foi i le faamasinoga. Tatou talia lagona e pei ona i ai le finagalo o Tuilaepa. Ae o le upu tautino Samoa e e le toe tu se HRPP, upu tautino lena. I le taumulimuli i le faamaumauga, ia, aemaise foi o le matamata le faalogologo, ia, ua se taitaliga le tapuai faafogafoga a Samoa i lagona o lenei toeaina. Ia, ua uma si ona taimi. Masalo ana seanoa ia Tuilaepa le lagona e pei ona talanoa le toatele o toeaiina matou te mafuta, ia, i totonu o Aukilani nei, i le malolo a le tamalii mai le amataga Samoa, a, e tatou te toe fesiligia le malosiaga o le faigamalo o le aso lenei. Ia. A leaga o lea ua manino, ua outou silasila, ua ou vaai i le true color o Tuilaepa ina ua kiko ma faiaina i tulaga e pei ona i ai, ia, le faiga filifiliga a le atunuu. Ia. Tusa na galo ia Tuilaepa, o le filifilia o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, a, e leai lava ma se eseesega o le tofiga a le fanau a le toeaina lea na filifili mai le tama lea sa tausi le lafu mamoe. Ioe. E faapena le filifiliga o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ma o le upu tautino lena. Ua na ona aumai o i latou le susuga i le Laauli a le Malietoa, aemaise foi o le fetalaiga ia Olo Fitivaai ma le afioga ia Faumuina, ia, po o le fetalaiga ia Leatinuu, le tausala o le atunuu. Ae na filifilia e le Atua le autau ma le auvā. Na musuia e le agaga o le Atua finagalo o Samoa. O le mea na Na faatulai le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i le aso muamua o Iuni 2020. Ae kiko ai le HRPP 40+ tausaga. Ia, ua pei lava o le tala ia Kavika ma le Filisitia lea o Koliata. Ioe. I le fatitu o tulaga e pei ona i ai le toilalo ma le faiaina i le vaega e faataunuu le faiga filifiliga a Samoa, e le i atoa se tausaga. Le uiga lea o le faamatalaga a le ta polokalame Samoa e le atunuu pele, o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, na filifilia e le Atua o Sapaota e tulai mai e taitai le ta atunuu, ina ua sisila fofoga o le Tama o i le lagi. Talofa e i lou nuu. Talofa e ia Samoa. A ou toe tuua se avanoa i le tamaloa lenei. O lona uiga, o le a oo lou nuu ma ou tagata i le mea na tulai mai i lou nuu muamua o Isaraelu, leaga tou te silafia le aumaiga o le nuu mai Aikupito. Ea. Na manatu ai le Tama o i le lagi, Laauli tulai. Filifilia lelei e le Atua le susuga i le Laauli a le Malietoa. Lau fetalaiga Olofiti, tulai. Leatinuu, po o lau Afioga Faumuina, tu mai. Ia. Na musuina ai e le Atua le Afioga i le Sao Faapito, sau. Ua ou iloa ua e lava tapena e avea oe ma kapiteni e te tulai mai e uliina le sa o Samoa i le Paeaiga 17. Lea la i le tatou Paeaiga 17 i le taeao lenei. Ioe. E a le mataupu silisili a Papalii le tama paua a Henepula. Faafetai le mafuta mai. Ioe, faafetai i outou finagalo faaalia. Ia, tulaga e pei ona i ai, fai mai le susuga ia Kin A, gā ua popole se tui, auā o le gā ua aumai i luga le iuga o le apili, e faasao lava. Ia, e moni a au, ia le susuga ia King ma le finagalo o lo o tau faaalia i le tatou polokalame. Ia, susuga ia Chris Charles, fai mai, e taimoimoe, ioe, moni a au, ioe, e taimoimoe, lenei toeaina koekoe a fuli i lua. Ia, lea ua mafuta mai le susuga ia Petelo Kepi o le tatou polokalame. Ia, mafuta mai o ia i Sini i Ausetalia. Ia, aemaise foi ia le susuga ia Steph Tova, faafetai le mafuta mai ia ia Papalii Tamapaua ae le Polago. Susuga ia Korinito Mailei, ioe, faafetai le mafuta mai. Ia, o a mai Kalaisike. Matau atu i tulaga e pei ona i ai lea vaega o Niu Sila nei ia te outou o lo o faafogafoga mai, Ausetalia, Amerika, po o fea lava le tafa o le kelope e oo lava i fanua ma tatou uso e fai si tele o le mu lea e mu ai Kalaisike i le taimi lenei. Ioe. Ia, ae tautuana i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu o lo o aumau, ia, avea Kalaisitete mo nofoaga, nuu ma aiga, ia, o lea tatou te i ai i le vaitaimi o le mutinitini ma le vevela o le tau, ioe, soso mamao ma le afi. Ioe, aua o afi i le vaitau lenei, so le leai e foliga mai afi ua sasao ae i so o se vaipanoa o le kelope. O ata vaaia ia. Ioe. O le afi lea fai mai o le afi e faavavau. Aua ne i o tatou mu. Ioe. Avea i tatou ma fanau a le Atua. Avea outou ma agelu. Ioe. Avea pea Papalii ma auauna a le Atua. Ia, ia tatou saofaga i le nuu ua folafolaina, ia, i tulaga e pei ona i ai lo outou soifua ma lo tatou ola i le lalolagi le tumau o lo o i ai. Ioe. O falofa ma faatalofa atu ia, ia Tio Launiu o Loapu, faafetai. Ioe. Faafetai le mafuta mai ia Papalii, ia aemaise foi le tuafafine ia Rachel a Letuane, ia lea ua mafuta mai i le tatou polokalame ma faafogafoga mai, ia, i tulaga e pei ona i ai le tatou polokalame. Ia, teine o Luvi, Luvi, ia, po o Lavi, ia, o uiga e faapena ia igoa o mai ai, ia, ioe, ia, o alofa atu Papalii, faafetai o lea e mafuta mai Lavi, ia, all the way from Brisbane, ia, i Ausetalia. Faamanuia le Atua ia te outou uma. Le auga o aute ma le autu o le lauga a Papalii. Ua molia le afioga ia Pulea. Le alii faipule o Salega muamua. O le fesili, aisea? Aisea ua molia ai le afioga i le alii faipule o le sa tulai mai ma avea ma Minisita Lagolago o le Matagaluega o Leoleo, Falepuipui, Tineimu ma le Ola Toefuataiga? O ai o lo o tutū mai tua o le mataupu? Ae aisea foi leoleo o le ta atunuu Samoa ua latou molia ai le afioga i le alii faipule? O aafiaga i tulaga e pei ona i ai le mataupu ia Samuelu, le molimau ola o le mataupu ma o se mataupu o lo o laualuga i le vaitau nei o le soifuaga i talanoaga. Ua le gata i le lautele o Samoa potopoto, o upu fai o le ta Malo, o totonu i malumalu paia a le Atua, e oo lava i le aufaigaluega totofi a le Atua, le talanoa i le mataupu lenei. Le molimau ola a le susuga ia Samuelu ae aafia atu ai ma le afioga ia Feto, ia Pulea, le afioga i le Aloalii. Talofa e. O le a le tele i ai se tala Papalii i tulaga e pei ona i ai i le molia o le afioga i le alii faipule. Se o tatou talia tulaga po o a tonu moliaga. Ae pau o le mea ua lologo e Pulotu ma le tapuaiga i le ta polokalame i le taeao liugalua lenei, leai o aafiaga. O le aafiaga i tulaga e pei ona i ai le mataupu, ia, aemaise lava o le susuga ia Samuelu. Ae i le aso lenei i le fale faamasino o le ta atunuu Samoa, o se vaaiga ua salalau i le tilotilo a le lalolagi le mataupu o lo o molia ai le susuga ia Samuelu, o le defamation. Pei ona ou taua i le amataga o le ta polokalame, e leai se eseesega o le taufaaleaga o le isi tagata i le isi tagata, ma aafia ai lona tamaliiaga e pei ona molia ai le susuga ia Samuelu i le 50 moliaga. Ma le kakalua kua le tu lana taavale i moli mumu. Ioe. Faatu e leoleo, feula le paluni, o la e oga. O le fai o lau telefoni, a la e alu le taavale. Ioe. Mataupu ia Samuel. Ae o le mea matautia i le matamata ma le tilotilo, ua le gata i isi lanu eseese o le soifuaga o tatou uso a tagata, ae faapito augafa lava i le tapuai ma le tapuaiga a Samoa i tafa e fia o le kelope. Sole! E ova ma le 200 leoleo ia na latou puipuia Samuelu i le aumaiga agai atu i le potu faamasino. O le fesili, aisea? Handcuff ona lima. O se fasi o tagata matautia i le tagata lenei. O Samuelu Sua o se tagata ua fia ni tagata na ia fasiokia, a o lea faatoa maua. O Samuelu Sua o se tagata o lo o ia fausia ma faatauina ma uunaia le pauta faasaina ua leaga ai mafaufau o tagata. O Samuelu Sua o se tasi ua masalomia, ua ia faamalosia ma ia solitofaga i maota o le galuega paia a le Atua. Mataupu ogaoga e ao ona malupuipuia i ai le taumulimuli ma le leoleoga a leoleo ua le gata i Samoa a o fafo mai. A o le mataupu lea e moli ai Samuel, o le faapea mai o le taufaaleaga. Ua aafia ai tamaliiaga o isi tagata ua ia taua i tulaga na faalauiloa ai e Samuele. Ma matala iā Sega le lototoa o Samuele, ae tuualaga ma faailoa le amiotonu na pupula i ai ona mata. Ina ua soa e le faipule o Faleata le 3, Lealailepule Rimoni Aiafi, le atalii o le atunuu, talofa e, ia Tuuau. Talofa e. O le faipule, o le failautusi o le Herald PP, soa i lana fauili lenei atalii Samoa e, ma faamuta ai lona ola ma lona lumanai manuia i tulaga na oo ai le ola aoaoina o lenei atalii o le atunuu i le Iunivesite a le tatou. Ae le ku. Ae alu lava le taavale. Le molimau ola o le mataupu na ia taua ai le toalua o le alii faipisinisi Saina ua lauiloa i ana pisinisi i totonu o le tatou atunuu. Le susuga ia Frank, lona toalua e igoa ia Mayday, Mayday, Mayday. Sa i ai i totonu o le taavale a Lealailepule Rimoni Aiafi i le tulua o po ma ao o e vaga aitu. Ioe. E mataupu lena. Peitai ane Samoa ua outou silafia ma o tatou iloa, o le mataupu e pei ona i ai le molimau a Samuele, lea la ui mai tua. E le o ui mai luma i tulaga e masani ona ui mai ai luma agai atu i le faamasinoga a le ta atunuu e tauala mai i leoleo i le Ofisa o le Loia Sili. Leai. Na taofia Samuelu Sua ma si ona toalua ia Sivai, faatasi ai ma se tamaitai aoga i le Iunivesite o le ta atunuu, ona o le taufaaleaga. E tufono lena. Ae o le vaaiga i tulaga na faatino ai le galuega a leoleo o le ta atunuu i Samoa, sole, o leoleo o le Ofisa Suesue, o leoleo o le traffic, o leoleo mai Tafaigata, o leoleo kūkū auala. Ioe, ia ma leoleo faasino ala. Ia, o tulaga. O lau makamaka sole, e laka le 200 sole. Aisea? Aisea ua fai ai e leoleo tulaga faapea i le auina mai o Samuelu e agai atu i le potu faamasino? I le aso lenei, aemaise foi o aso ua tuanai. Afai e faapea mai leoleo o le ta atunuu o le puipuiga o Samoa, puipui lea. O silafia e leoleo ma i latou o lo o i ai i totonu o le faalapotopotoga matautia i totonu o le ta atunuu le Mafia Samoa. O ai la la puipui i ai? O le paia ma le mamalu o le atunuu na tumutumu ma fetuleni i le aso lenei. O le au faasalalau, o le au tusitala ma le au lagolago ia Samoa. Ma si ona toalua. E leai lava ma se isi o fia alu atu e faga Samuele. Na agai atu i le fale faamasino e tau atu ia Samuele, matou te alolofa ia te oe. Matou te tutū i ou tua, matou te lagolagoina oe. Tasi ia le mafuaaga. Ia taunuu ma ia faailoa ia Samoa potopoto ma le tapuaiga le amiotonu i le mea na tupu ma le mafuaaga o mea ua tutupu. Pau lava lea. Ioe. Ae pau lea o se tagata ua molia i le taufaaleaga. Ua matua taloka ona lima, ae puipui e leoleo ona itu uma, tua, autafa, luga, lalo. Sorry. E matautia le puipuiga o Samuele. Ioe. Autafa. I le toatele o leoleo. Ioe. Faatasi mai. Faafetai, faafetai i lagona faaalia i le tatou polokalame ia te outou uma i lenei vaega o le aso. Ioe. E tuufesili ai le tapuaiga a Apoloto. Ma le eseesega o moliaga o lo o molia ai o tatou tagata e leoleo. Sole. Ia lea ua ua tatala i tua se tasi sa molia i le fasi o tagata faamoemoeina. Ua maea foi ona lauina se faasalaga a se tasi ma lana auaunaga sa tautua ai i le atunuu, ia, i le Matagaluega o Tiute o le ta atunuu, ona e le itiiti le pauta faasaina lea sa ma faamomoli na oo atu i lea tagata. E le itiiti. Leaga a value le tulaga e pei ona avatu ai lena faamomoli i faamaumauga a le tamapaua ae le pola, a sale. E leai e lata i le miliona. A lea ua faasalaina i le 3000. Only in Samoa. Le mea matautia o lo o tupu. Ua toe malu ea o ta tagata i le galuega fai a leoleo. O le upu tautino Samoa ma lau tapuai faafofoga, e oo lava ia papalagi. Ia. E fesiligia foi e lou faatauvaa ou te talitonu ma ou ioe o outou finagalo lea. E le o au se tagata o la e maka i leoleo. I le tufono ma le tuualaga i mataupu ogaoga tatou te talanoa ai e faaalia ai outou finagalo mo tatou. Ia, ae ou te le o faaleaga leoleo. E le, ou te le o faaleaga nisi. E foliga mai o lau aiatatau i le tufono ma le tuualaga, ua agai i ai leoleo o le ta atunuu ina ia faamapunipuni, tulou le faafofoga a Samoa. O le fesili, o ai la e tu mai tua ma le faatonuga? O ai ea o lo o tu mai tua ma se faatonuga? Na tautala le isi ulupoo lea pese mai i Melepogi i Ausetalia. Le tama lea o Angelu. Ia, ia leaga e taugata le faaiu o le tamaloa ou te le iloa faaleo ae pei lava ia fai mai ia ia lau tama o Mister Moli, ia, o Mafeki. Ia, ae valaau le isi alii fai mai o Mafaka. Ia. Na talanoa lea tagata ma ia faailoa lana faaupuga faapea, ua uma ona fai le tala i le Komesina o Leoleo ma Leoleo, aua ne i toe tatala i tua Samoa. Ua uma ona fai le tala. O le faatonuga, what the hell ua sau ai lenei tagata faatonu leoleo? Who is he? O ai lenei tagata? O faaleo ai lona lagona ma ia faapea mai, ua uma ona fai le faatonuga i le Komesina ma Leoleo o le ta atunuu, aua lava ne i toe tatala i tua Samoa. O i Samoa ua manino ai le tapuaiga a Pulotu aemaise o lau tapuai faafogafoga ma le polokalame a Papalii le Tama Paua ae le pola. A. Sole, se leitioa fai faiga Tuilaepa sole. Ioe. Leaga o lea saoloto Limoni. Lea ua molia Fepuleai. A lenei lava saoloto Limoni na tusi i ai le lima o Samuelu o ou mata ia. Samuelu lena. Susuga ia Samuelu. O ona mata na tilotilo i le tagata na oti ai Tuuau. Tulou le faafofoga mai a matua o Tuuau ma aiga o Tuuau. Leaga e le solomuli Papalii e tuualaga seia oo lava i le taunuuga. A lea ua ataata tulaga e pei ona i ai lo tatou faamoemoe. Leaga e le tasi se mataupu o lea la kolosi solo, e auga uma i le hit and run. Aemaise o le taupulepule ma le manaoga o i latou na taupulepule e tuu iā Samuele, sau e alu e faalalo. O upu a ia na tautala ai Samuele, tulou le faafofoga a Samoa. Sau e alu e faga Laauli. Faga ma Olo. A lea ua tatou foliga mai le mataupu. Ua tuu maa e maa ia ausi a tatou amio. Ua tuu le amiotonu o le mataupu e tatau ona tagofia ma ave i le faamasinoga ina ia lotea ma saili ai le amiotonu. Ae le iloa se mea e kami solo mai ai. Taitai atu Samuel. Ioe. Tuu i le sela. Avatu lona toalua. Ia, avatu ma se kenge o ai, o Marie. Ioe. Ioe. Kaloka. Ona o tulaga o moliaga e pei ona faapea mai, a, o le defamation, o le taufaaleaga. Molia atu ia Marie latou ia i le tulaga faapea mai, a, o lou taumafai e punipuni ma natia Samuelu e pei ona manaomia e leoleo, aafia atu ai ma le toalua o Samuelu. O le fesili tele. Aisea ua le mafai ona tatala i tua si vai? Se o le vai sia la fanau. Aisea? Na fasi oti e si vai le toalua o Samuelu se isi fafine. Pe na muku se taliga o se isi fafine ina ua fai se faapumoomoo ma Samuelu, na faataunuuina e Sivai? Leai. O la e loto atu ai lava ma si toalua o Samuelu, a o la e takanisi mai nai fanau. Defamation. Ma le matautia o tulaga o lo o faatino ai e leoleo le puipuiga o Samuelu. Sole o le matua serious killer i tulaga e pei ona i ai tagata faapea i nei atunuu ma so o se mataupu e tulai mai, e aafia ai le soifua o isi tagata. Ioe. E ao ona tupu i lenei aso i Samoa. Matautia. Ona fesiligia ai lea e le aupopoto ma le aufetalai o le tofa, le moe ma le faautautaga. O fea ea o i ai le sao a o fea o i ai le amiotonu? O fea o i ai le sese ma le piʻoga o mea sese? O le a ea le mea ua tupu i le Tulafono? Ae o le a foi le mea ua tupu i le Faamasinoga ma le Tulafono? Ina ua molia ma maua e leoleo le susuga ia Sam, na amata i ina ona aumai le aso, aso 20 o Fepuali 2024 e tu ai Samuelu i le uluai valaauina. A lea ua taunuu. Ae i le faatonuga mai tua, ia aua lava ne i tatala Samuelu. Aua. Aisea ua ioe ai leoleo i le faatonuga mai tua, aua le tatala Samuelu. A lea na laumanuia tulaga e pei ona tufono ai le tamapaua ae le polagu ia i latou uma le faatonuga ia faauma Samuelu i totonu o le toese. Mea matautia. Defamation. Moli ai Samuelu. A o lea saoloto le tagata. Leaga ou te le foi ou te valaau ma taua le igoa o le alii faipule o Faleata le 3. Telefo i ai. Ioe. E tasi le mafuaaga leaga lea na tautala ai Samuele. Na vaai ai mata o Samuele. Eye witness. Ioe. Ia, faatalofa atu i le ia i latou ia ua mafuta mai i lenei vaega o le tatou polokalame. Ioe, faafetai le mafuta mai, aemaise foi ia outou uma lava le au aiga o le Tamapaua e le Polago. O ai se isi faipule ua sauni leoleo e latou te molia faamalosi? A o ai foi nisi tagata o le paia ma le mamalu o Samoa ua tapena leoleo e latou te molia lava i le mataupu e pei ona aafia ai le igoa Sam i lana tufono ma lana tuualaga? Matautia le mea lea na musumusu mai toeaiina ma lou matua. O le a toe eli le fanua tanu, o le isi Samuelu lea ua laumanuia. O faapea mai o ia lea na soaina le atalii ia Tua. Se vai matautia o mea ua fai e tagata. O le a toe eli le tuugamau. Talofa e. To lea na o so'u atalii po o so'u uso, e leai o le a ou faatali atu i le tou omai i le taimi e eli ai le fanua o lou uso lenei po o le a, po o le a lava. Ioe. Leaga o le upu tautino, ua talanoa tuafafine o le Samuelu lea, le susuga po o le fetalaiga, ia, ua faasuafaina i le suafa Tuna. Ioe. Ia o lo o i ai le afioga i le igoa matua i le fetalaiga ia Ale Tenaale, o tagata o lona. A lea ua tuuaia e le ulupoo. Ua le iloga se mea e mimilo i ai si a tatou mataupu. Ona saoloto lava lea o le ulupoo lenei ma fai ana faiga, tuualaga ma tufono, a o le mea ua sili, a ua outou tilotilo Samoa e, ua amata ona keva le savali. O taimi uma, ia o le, ioe, ua feloai ma le solo ua foi ua, ua tafe laugao le, ia o le faiga lenei. Ioe, faiga lenei. Ioe. E i ai lava le taimi, ioe. Ae o le fesili lena a le ta polokalame. E toafia ni tagata o le ta atunuu Samoa ma le Matagaluega o Leoleo na fasioti e le Susuga ia Sam ua mafua ai ona outou liolioina. I so o se taimi e aumai ai lenei atalii, ia ua oo lava faamasinoga o le aso lenei. Mea na finauina e le tamaitai loia o le Ofisa o le Loia Sili o lo o tu mo leoleo o le ta, ah, sorry, e leai. E na laulau ai agasala a Samuelu na mafua ai ona loka Samuelu muamua i ana soligatulafono. E le o ni soligatulafono e ono i ai se taofia umi faapea o se tagata. E le o toe po malae i le tulaga lea. Faafetai i le susuga i le alii loia ua tulai mo le susuga ia Samuel. O lou taeao lenei. Ia e toa, finau le amiotonu. Ae o le upu tautino Papalii le Tamapaua ae le Polaga, a, lau susuga Fetulagaia, o lou taeao lenei. Aua ne i galo le upu a le polokalame a Papalii. O lou taeao lenei. I le mataupu ua e tulai ai, e tauave le susuga ia Samuel ma finauina le amiotonu a Samuel. Ia. O le aso 20, aso 2 o le vaiaso fou Samoa ma lau tapuai faafogafoga ua le gata i le susuga ia Sam, aemaise o si ona toalua ia Sivai, ia, o le a tulai ai i le faamasinoga. O le aso foi lea o le a valaau ai le faamasinoga a le susuga ia Papa Vaa ma si ona foi toalua defamation. Ioe. Ia, aemaise ia le tuafafine ia Lisa Marie Smith, ia, i tulaga lava e pei ona moli ai o ia i le punipuni po. po o le a lava. Ia, o i latou na, o le a tutulai ma valaauina uma i le uluai taimi. Moliaga a leoleo ua moli ai i latou i le faamasinoga a le ta atunuu i le aso 20 Fepuari 2024. Ae o le fesili mulimuli a Papalii i le tamapaua ae le polago i le tatou polokalame. O fea ea o i ai le faigamalo o le aso lenei? O fea ea o i ai le faigamalo na tulai mai ma tuualaga mo latou faapea mai, the rule of law? O le a ea le mea lea e tupu? Aua o le upu tautino i le faigamalo i le aso lenei i lau Afioga i le Tamaitai Palemia, aemaise lou auvaa le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. A, ua le mautonu le tapuaiga a Samoa. O le upu tautino lea. Ua le mautonu le tapuaiga a le atunuu. Ma ua fesiligia foi e le atunuu, o fea ea o i ai le faigamalo o le aso lenei? I lau Afioga i le tausala Palemia, lau Afioga i le Saoalii Sui Palemia, le aiga Kapeneta, e le aveesea le tufono ma le tuualaga a Papalii A, o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. E talanoa foi latou i le isi 40 tausaga e taitai ai Samoa. Leaga o le Vaega Faaupufai na tofia e le Atua. Faamanuia i ai le Atua o Sapaota ma totofi e le Atua ona taitai. Lea e i ai le auvaa i le taeao nei. Lea e i ai le auvaa o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O le a ea le mea lea e tupu? E i ai e itu ia i totonu o le Vaega Faaupufai i le taimi lenei. O lo o i ai e itu. E ioe ma talitonu Papalii i le tamapaua ae le polago ua manino i ai le silasila a le Taitaifono o le Vaega Faaupufai. O ai itu nei o Minisita isi? Tautino lena. O Minisita Lagolago. O lo o i ai aitu i totonu o le Vaega Faaupufai. Ioe. Fai mai le saasaaga na Laauli a le Malietoa i le sa avea ma Sui Fofoga Fetalai i le Paeaiga 16. Enjoy your last time. Enjoy. E le pe ai le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ae o le fesili a Papalii, fea ea o i ai le faigamalo o le aso lenei i le anoanoai o nei mea ogaoga mea ua tulai mai, a ua popolegia ai le tapuaiga a Samoa. Lea lava tou te alalaga, Samoa e mau le toavae, lalo e saili ai malo. Oi oi! A la faafefea la ia tatau o tagata Samoa o lea ua amata ona aafia? Le aafiaga lea. Tulafono na fai e Tuilaepa e faamapunipuni ai tulou le faafofoga a Samoa. Finagalo le atunuu e tuualaga ma tuufono faailoa o latou lagona. Le mea lea tupu. O le tatalo ma le faatauanau. O le tuumumusu o Pulotu. Le faigamalo o le aso lenei lau Afioga i le Taitai o le atunuu ma lou auvaa. Se i fua ia se tapu. Ioe. Alolofa talia le tufono o le tuualaga a le atunuu. Ioe. Aua ne i galo, o le pule a Samoa na totofi ai outou ona o le musumusuga a le Agaga o le Atua. Aua ne i galo. Ae o le musumusuga foi a le Agaga o le Atua ia Samoa ma ona tagata, e aveese ai outou. A lea na matua kikoa atu Tuilaepa. E le se tamai aveese lea na aveese ai e le atunuu i le musumusuga a le Agaga o le Atua ia Samoa. Ua ese le tamaloa lea. Ua soli outou aao ma outou vae. Ua ese. Uma ana faiga. Auala faa-Satani ma auala faatevolo na ia taumafai ai, ae ua ui lava le mea. Ua ui lava. Fiu ua sue se fofo. Ia au sa foi nei fofo ma nei taulasea. Sole. O la e o atu le lipi. Manatua foi o le faamai lea o le lipi e mafua mai i lalo ae faapea o le fofoga o le tagata. O le maʻiga o le toeaina sa maua ai, o la e maua i le lipi. Ae le o atu taulasea fai mai, sole, e leai o oe ua e maua i le gu. Ioe. O vae na ua amata ona faaletonu. A o le lipi le mea la e maua. Ioe. E foi la ia Limoni. Ioe. O le a ea le igoa o le isi maa. Ia na o le lipi lava foi e tasi. Le faigamalo o le aso lenei. Matou te valuvalusia o le laau mo matou tatalo atu ma le agaga faaaloalo. Alofagia lo matou tufono ma le tuualaga. Ua le malu Samoa i le faatinoina o galuega a le Komesina o Leoleo, le Sui Komesina, aemaise le Minisita o Leoleo ma le Matagaluega o Leoleo. Ua le malu Samoa. Alofagia le tuualalo ma le tagi atu a Samoa potopoto. Ae fai mai le auga o aute ma le autua o le lauga i le aso lenei, aso 15 lenei o Fepuari 2024 Samoa e lou atunuu pele. A ua molia fepuleai e leoleo. Ae ua taofia pea ia le susuga ia Samuel Sua seia aulia le aso 20 o Fepuari 2024. Ia ma le fesili na toeaiina ma lou matua. O Samuel Sua o se fasi o tagata matautia ma faamoemoeina i mea ua ia faia. Tali mai. Ona o tulaga ua faatino ai le galuega fai a leoleo o le tatou. Ou te toe ofo alofa ma ou faatalofa atu ia te outou uma lou au aiga ua tatou faatasi i le tatou polokalame i lenei aso. Ia, faafetai, faafetai tele i outou finagalo i le matamata atu, le matagofie o outou lagona, gagana faaaogaina ua oo mai ai sa outou faamalosiau i le ta polokalame. Faamanuia le Atua o Sapaota. Ia, ia te outou uma ua mafai, ia, ona tatou mafuta i le tatou polokalame i lenei aso ma le aso faatulagaina o le polokalame o le Tufono o le Tuualaga Motugaafa Faatapaua ae le pola e lologo ai le tapuai faafogafoga a oe Samoa. Mana lau tapuaiga, mana lau faafogafogaaga. I ai le manuia o le Atua i tapuaiga a nai ou tuaa sinasina ma nai ou matua i totonu o maota ma laoa. Faafetai i la outou tatalo, ia ua ae manuia ai faiva ma galuega o le sailiga malo a tama fanau o le atunuu, ua le gata i fanua, Aotearoa, Ausetalia, Amerika, Haua'i, po o fea lava le tafa o le kelope e oo lava i o tatou uso tuofe ia Tutuila ma Manua, o la outou tatalo i la outou tapuaiga, ia faamanuia le Atua i lo outou paia ma lo outou mamalu. Lou au aiga, faafetai i le mafuta mai, e i ai le agalelei ma le faamanuiaga o le Atua. Faamanuia le Atua Taitai o le ta atunuu, ioe, aemaise foi le Matagaluega o Leoleo, Ia taulu taulu tulaga o le tufono ma le tuualaga. A, tepa ane, tepa ifo. Ia faia i le amiotonu le galuega. O le tatalo lena a le tamapaua a Ailepola. Ia faia i le amiotonu ma faatino le tautoga na tauto ai i le Atua o Sapaota e auauna ai ma tautua Samoa potopoto. Ola ia la outou auauna lenei Samoa e o Papalii i fio i vaa taula ma le lua le tamapaua Ailepola ka feiloai i se isi taeao muamua mai. Ae mai le taimi nei, soifua ma ia manuia oe lou atunuu pele.